Mae prentisiaid yn tueddu I ddod drwy ein proses recriwtio a hyfforddi wedi ei thargedu. Mae hyn yn digwydd drwy'r cymalau cytundebol sydd gennym gyda'n datblygwyr a'n contractwyr. Rydym yn defnyddio'r partneriaethau hyn I atgyfeirio pobl ymlaen at brentisiaethau neu gyfleoedd profiad gwaith eraill. It's well worth doing, you know, because the opportunities are pretty much endless if you want to work in construction or any kind of like labouring force. Like I saw it on Facebook and as soon as I saw it, I knew I wanted to do it. Rydym yn tueddu I anelu at bobl sydd bellaf I ffyrdd oddi wrth y farchnad gwaith. Hynny yw, rydym ni'n gweithio mewn ardaloedd o amddifadedd. Ar ddechrau cyntaf eu taith, os ydyn nhw wedi dod atom drwy atgyfeiriad, enghraifft drwy glwb swyddi, rydym yn cynnal sesiwn un I un reit fanwl gyda nhw. Rydym ni'n nodi eu cryfderau, eu diddordebau ac a ydyn nhw wynebu unrhyw rwystrau rhagweithio. Efallai nad oes ganddyn nhw CV neu ddim hyder, neu efallai ei bod angen cymhwyster mwyn cael gwaith. Yna, rydym ni'n ei harwain tuag at ein nod, sef ein prif amcan ni ar ddiwedd y dydd. Mae hi wedi bod yn 2 flynedd lwyddiannus iawn yn gweithio mewn partneriaeth gyda chymunedau'n gyntaf drwy'r ganolfan byd gwaith a thrwy'r gydlynu'r clybiau swyddi. Rydym wedi llwyddo I cael 123 o pobl trwy rhaglen ac, o'r rhain, mae 26 nawr mewn gwaith ac mae 32 yn gwirfoddoli neu ar leoliad gwaith. It means a hell of a lot to me for my future. Job references, I'd be able to get a job easy enough and I'd be able to provide for my children in the future is just beneficial to me, really beneficial.